Nes di ymuno a Man United yn ifanc iawn. Naw 6 i 2000 neu 2001 fi'n meddwl ni fyna. Fi wedi gweld lluniau ti a Syr Alex Ferguson a ti'n gwybod enwogion enfawr fel hwnna. Ti'n gwybod beth oedd hwnna fel? Ie, profiad anhygoel. Oedd e'n teimlo'n odd os ydych ti falle rhyw fath o mixed feelings, really. Fel gadl adre, so ti gofod digymod gyda'r homesickness. Ond mae jyst yn fforsio ti i tyfu fyny'n gyflym pryd ti'n ifanc. So fi'n meddwl mae lot o profiadau yna di aros gyda fi i fod yn oedolyn, really. Ond i fi oedd yn brofiad pleserus, ond o'n i wedi cael lot o anafiadau a wedyn ges i ryddhau gan Man United gan Syr Alex yn fi'n meddwl oedd yn eillai mis Chwefror neu mis Mawrth. So oedd rhan o fi i'r pryd hynny meddwl, oedd yna ddim yn help, dim y joy o ennill weithiau sydd yw'r motivation. Motivation weithiau yw just ddim eisiau sinking feeling yna pryd chi'n colli y stwff, y teimlad horrible yna bod y tîm arall di ennill trwy a bod chi, mae dim byd wath yn bych chi ar y bus ar y ffordd adre yn gwybod bod chi ddim wedi perfformio. A fi'n meddwl weithiau mewn bywyd, mae'r rai moment yna, ti just angen rhywun, ti just angen bach o'r cefnogaeth yna, just i roi bach o hwb i falle'r hyder sydd wedi cael bach o sgogiad, really. Cryf, a bys wedi bod yn gret medru mynd i Rotherham a profi Fergie wrong, ond o'n i ddim falle yn y mindset o ran, fel dweud, yr un mindset a falle oedd Robbie mewn, ond heb wedi cael hwb o unrhyw le. O'n i jyst yn teimlo fel, God, the only way's down, a falle, gwrando, mae cael ei ryddhau gan Syr Alex yn digon o siom yn y peth cyntaf, ond falle ddyna jyst yn ychwanegu at y siom. Oedd e'n cyfnod, ond fi wedi dysgu lot o fe, yn cyfnod caled.